Φούφε, δεν τε πείτε, Μάικετ, στα πιτή ράδιο δε είμας μιλίον δολάρα. Δε είμα μιλίον δολάρα. Για. Πακούπιο μπι μπούτ. Μπούτ. Κραβλί μπούτ. Читав. После би видео, па би узел и плечку. Благо тебе, кад ти е живот тако једноставно. Е, Рукваша, шта би ти радио кад би имао милион долара? Ја би само седио и не би ништа радио. Па зато ти не треба милион долара. Па ево ти моје чомбе, светски кокуз, а само седи и ништа не ради. Понекад је стварно узалудно се супроставља твојој логици. E, Rukvaš, molim te, nemoj da se petljaš u stvari o kojima nemaš pojma. Sve mi diraj, samo mi logiku ne diraj. Evo, sad ću ti ja postaviti jedno potpuno nelogično pitanje, a ti, brate, slijedi logiku. Nelogično pitanje. Hajde, pitaj. E, ona moja rodica Mimica, znaš, što sam sad bio s njom na kafi, ona je ono baš pravo talentovana za glumu, ali ono baš pravo talentovana. Čekaj, ono... stani tu. Ne mogu joj dati nikakvu ulogu. Znaš dobro da ništa ne snimamo. Pa jesam ti ja rekao da ću ti postaviti jedno potpuno nelogično pitanje. Pa jesi, rekao si. Pa eto vidiš da sam opet u pravu. Bolje, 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 bolje da mala. Šta ti bi?